Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sa' ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Li Dios nab'ayk chi josq'o'k. Li Qaawa' Dios nach'a'ajko'k sa' xk'ab'a' li maa'usilal li naqab'aanu. Ab'anan, k'ajo' xnimal li ruxtaan, k'ajo' xnimal li rusilal, k'ajo' xnimal li xkuyum ut li xrahom sa' xb'een li tenamit, qak'ehaq reetal chanru naxye jun li profeta chirix li xnimal li xkuyum ut li toq'ob'ank u li naxb'aanu li Qaawa' Dios. Li qawa' Jonás, jun reheb' li profeta, li kitaqlaak chi xyeeb'al li resilal li tojb'amaak li yoo chi chalk sa' xb'eeneb' laj Nínive, eb' li teep a'in, naab'al li rahilal, naab'al li maa'usilal li ke'xb'aanu reheb' laj Israel li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut jo'kan naq yo ajwi' xjosq'il li propeet sa' xb'eeneb' li tenamit a'in, ut ink'a' kiwulak chiru naq li Qaawa' Yos yo xk'eeb'aleb' jun chik li xhoonaleb' laj Nínive re raj naq te'xxooto li xmaakeb' ut ink'a' te'sache'q xb'aan li Qaawa' Yos. A'an a'in li kik'amok re li propeet chi xjalb'al li xb'e ut ink'a' kiko b'arwi' kitaqlaak xb'aan li Qaawa' Yos. Xb'aan naq a'an ak naxnaw naq li Qaawa' Yos taaril xtoq'ob'aaleb' ru ut ink'a' tixsacheb'. Maare li propeet a'in jo' tana ajwi' laa'o naqak'oxla naq xk'ulub'eb' raj naq te'sache'q, ab'anan moko jo'kan ta narileb' li Qaawa' Yos. Qak'ehaq reetal li xnimal xrahom li Qaawa' Yos li toj yo chi b'eresink re li ruuchich'och' a'in anaqwan. Jo' li qawa' Jonás, naq kixk'utb'esi li xkawilal li xch'ool, jo' ajwi' laa'o anaqwan, wan naq ink'a' raj naqaj naq li Yos truxtaanaheb' ru a'aneb'. Ab'anan, qisi taxaq sa' li qach'ool, sa' li qaanm li na'leb' a'in li ink'a' naxk'am rib' rik'in li xrahom li Qaawa' Yos. Qak'ehaq ajwi' reetal naq laa'o ajwi' nokoopalto'k, qak'ulub' raj li xtojb'al rix li qamaak. A'ut sa' xna'aj a'in, li Qaawa' Yos naxk'utb'esi li xrahom qik'in naq naxkuy wi' chik li qamaak jar wa naqatz'aama li xkuyb'al li qamaak chiru. Arin naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Dios moko najalaak ta li xk'a'uxl sa' xb'eeneb' li teep, chi moko sa' xk'ab'a' naq a'ineb' aj paab'anel malaj maawa'eb' aj paab'anel, malaj jalaneb' li xtenamit jalan li neke'xb'aanu. Ink'a', li Qaawa' Dios nakooxra chiqajunilo junnaqik li xrahom sa' qab'een. Ut chixjunil a'in naxk'utb'esi chiqu naq li qaDios a'an jun li Dios aj rahonel. Naxkuy xmaak li ani naxpatz' li xkuyb'al li xmaak chiru, naq laa'at ut laa'in naqak'e reetal li qamaak, naqasik' li Qaawa' Dios, naqapatz' li xkuyb'al li qamaak chiru ut naqaxooto li qamaak chiru li Qaawa' Dios. A'an naxkuy li qamaak, k'aru nakanaak qe laa'o jo' poyanam, xtz'aamankil chiru li Qaawa' Dios li xkuyb'al li qamaak ut xk'ulb'al li Qaawa' Jesus sa' li qayu'am jo' laj Kolol qe, jo' li natiikob'resink re li qayu'am chiru li Qaawa' Dios, li na'aatinak chawix ut chiwix. Mare laa'o anaqwan xqakanab' xb'aanunkil junaq usilal re li xik' na'ilok qe. Chan raj ru naq tooruuq raj xkanab'ankil xb'aanunkil li na'leb' a'in ut chaq'b'enk raj jo' naq li Qaawa' Dios nakooxchaq'b'e laa'o? Qak'utaq b'i' chiruheb' li jun tasal li xrahom li Qaawa' Dios sa' qab'een wi laa'o xqataw chi kanan ru anaqwan. Aajel ru naq timil timil too'oq chi xsumenkileb' ajwi' li jun tasal rik'in li rahok a'in li nachalk ka'ajwi' rik'in ut sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.